Dant y llew ydw i. Wy'n ddewr fel llew, na pham. Dant y llew? O, a maen nhw da. Odi ma fe, taw fi sy'n gweud. Wy'n gallu rhio fyd. O, ddim eto. Rar. Wel? Gret. Ffyrnig iawn. Pam bod llygad y dydd mor ofnus ta? Mae rhai blodau'n fwy hŷn a'i gilydd. Cael pyliau maddi, a chuddio i wyneb pan ag yw'r hael o gwmpas. Mae nifer o flodau gwylltio'n rhywun fath, wyddwch chi. Ond smo fi'n inswyl, na. Smo i o fan dim. O'n i'n dechrau cael llond bol ar dant y llew yn brolio ei hun bob munud. Wel, dwi di clywed bod gen ti enw arall ar wahân i dant y llew. Beth? Siwt? Pwy wedodd wyt ti? O, peidiwch wir. Hyn enw comandio. Llygad y dydd, wyt ti eisiau gwybod beth di enw arall dant y llew? Cabledd, pwydwch o gwrando gair. Blodau'n pipin gwely. A maen nhw'n dweud, mae dyna fydd yn digwydd i be bynnag sy'n ei dwtsiad o. Oedd hwnna ddim yn neis iawn.